Tiprasa bai rilaiwi kebo tiki glak, Maharaj bai rilaiwi kebo tiki glak takhurok. Tomsa sikari twi twiwi tomsa romlainani dorkar kwrwi hai. Bolong tomsa chini yaphao phainai. Chini aingo agi yong sengari khoroksa montro kwrwng tongo hai. Chuak nwngkhe bini montroni phan bunugwi sida chuak golaono tomsa kochigwi tongmano bo hai. Ar thansa tongkhai BJP hai party no bo chwng Tipraland, Greater Tipraland, Tripura no plane bai tungma bang phainai borok hai se. Nwng ang thansa tongnai de, nwng se proshno khaijai. Kintu Bharatborsho sadhin wngmani pore 70 bochor pore khoroksa leader achaikha, 2 mas party gothon khaimani bisingono borokni bwkha goli rwui bujogwi BJP hai prithibini kotor bodolno mechenwi 2 mas baino 18ta seat twiwi ADC dokhol khaikha, abo wngkha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Onek borok tini Maharajano khus khaio. Maharaja borok bo tangwi phai kok sapaiya. Greater Tipraland buphuru mannai. Takhukrok chwng sana muchungo. Greater Tipraland ni bagwi tabuk porjonto Tripura hao jodi kebo kok sai tongkhai, abo Maharaj Pradyot Kishore Manikya no kok salai tongo. Tripura ni Tiprasarokni hamari ni bagwi onek MP, onek montri chwng nukha. Borokno chwng MP swnamwi Delhi rohoro, Parliament o bong bumakhang nukya. Miya porjonto Parliament choliwi tongo. Tripura ni jidijak MP rok borok Parliament o Tiprasa ni hamkrai ni bagwi kuno kok saya. Othocho Tripura o phaiwi jokhon boktwita ri phaio, a MP rok Maharaj no challenge khaio. Je phaitong, bwsa phaitong, Maharaj ang lai defeat khlaijaknai. Ang sana muchung amtwi leader rokno, nini Kathal Chhora, Manik Bazar, twi thampuiya, Bharatborshoni khunju mokol, Delhi o sa jaga se ma sanai. Ebong chwng kok kwrak khai sai mano, Bharat ni sorkar tini porjonto je jaga bwchajak, Tiprasarokni hamarini bagwi Maharaj ni netritweno oitihasik chukti wngnai, je chukti tabuk porjonto kuno borok tubui maya kho, abo Maharaj no tubui phainai hai se. Kintu aboni bagwi Maharaja rang puisa nangjakya. Maharaja nini jaga jomi nangjakya, ekmatro thansani somorthon Maharaj ni bagwi ma tongnai. Tini bo Maharaj Delhi o klaijak, saboni bagwi? Nini ani bagwi, Tiprasarokni bagwi. Chwngno Tipra Mothani 13 jon MLA no BJP Bidhan Sabha nirbachon poren saka, "आइए, अनिमेष जी आइए, महाराज जी आइए, मंत्री बन जाइए।" Montri wng phaidi. Chwngno agin montri wngnani bagwi offer rijak. Kintu Tipra Motha ebong Maharaj saka, ani dopha se kotor, montri kotor ya. Chwng nukha, 5 bochor IPFT no totra dwkhwi dumwi BJP rok bahai khe thwngkha. Norok nukha, NC Debbarmano musuk swnamwi ang kaisa nukha hai je. Musukni mwkhang NC Debbarma ang uanakha hai je. Musuk to bokrong gwnang, bahai khe chini yong mo NC Debbarmani mwkhang ba musukni sori thepai sikha omorok. BJP ni neta masa a musukni khislango buna nai tong hai. Ek raidang bari rikhe khislang de tonglang hai. Abo bai khai te Prakton montri Mevar Kumar Jamatia, bini logi song chini Bukhuk Gita Debbarma oro no achukjak hai se. Borok sakhi tongo hai se. IPFT no BJP kok rwkha. Tipraland ni issue no chwng hum vichar karenge. Mo khe ang Animesh Debbarma banogwi saman kok deba. IPFT ni neta netri rokno sei din Bharat Sorkar saka, norok nukna ble agi Soni puja rwui, chuak nwngwi, arak phegwi, ri khibwi mwsaoni khwna kha ang hai se cherai phuru. Aboni pore ekmatro IPFT Boromura kasui andolon khai phuru, sakni ri khibwi andolon khaikha. Tamni bagwi? Tipraland mannani bagwi. Abo kaham de hamya? Kaham. Dophano mwthangnani bagwi, lachiyano lachiya khlaiwi, lachimano lachiya khlaiwi, sakni ri khibwi IPFT andolon khlaikha dophano mwthangnani bagwi. IPFT ni bangra saka kawi tini ang Doctor Atul Debbarmani elakao bwchai boktwita ri tongo. Atul Debbarma ekjon medical superintendent, MS doctor ekjon, chakri khibwi bo BJP bai oro twi phaijakha je, "Doctor babu, aapko bahut kaam karna hai." BJP IPFT ni bangra saka kai vote jidiman porole Doctor Atul Debbarmano doctor rokni montri nang kok. Boro doctor ni montri mansi bo, montri le dure thak, dispensary khuloknani aro asna porjonto bono khomota riliya. 5 bochor thwngmang thwngmang Atul Debbarma take ticket maya nogo prakton MLA wngwi sa achugwi tong suai. Bui ano swngo tabuk, Doctor Atul no ki prakton doctor de hnai na prakton MLA de hnai? Ang saka abo ang ta swngdi hine. Je phainai bono thang swngdi. Sabo thwngjak ya tong? IPFT ni bangra saka kawi BJP khomota phai Biplab Deb mukhyamantri wngkha. Tiprasani vote bai BJP khomota phaiwi prothom order rwkha Madhab Bari o Tiprasarokni khaklabo nai guli ridi. Kintu sei din Ishwarni ashirbad Tiprasarok thani tongo. A guli Tiprasarokni khaklap twi thangmano, phikung twi lai thangmano thwiliya. Karon mo ha chini ha, mo hano mwthangnani bagwi andolon khainairok borok thwi manya hai se. A Biplab Deb to tonglang si. A Biplab Deb mukhyamantri chai tongnani bagwi, Tiprasarokno doniri tongnani bagwi guli koknai Biplab Deb yakarwi ma thangkha. Jokhon mukhyamantri yakardi phuru kombol thuklubwi horo kamuru wo, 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 wo kamar. Ten dino jokhon Rajyopal Bhabono phai bukai, mokol durai durai pura kula phaima hai phaijak. Sangbadik bai swngjaka, "Biplab babu, kya hua aapke aankhon mein, nini mokolo tam wngkha?" Wngma se miya horo bola chwgo ano hwnwi sabu. Abo to bola chwk. Mukhyamantri yakar aswk aram, aswk escort, aswk khana pina, hazar hazar borok bai khulumjago. Biplab Deb hatwi se manliya, helicopter mansa kai. Bini kuaichamani khiklai klangjagwi kwbangma bwrwichwkrokni bokhorok saka klai tok khiu hwnwi naimale Biplab Deb kuaichai khimmanse. Amswkhe babugiri sajokla kaite tikiya kebo Tiprasa bai rilaiwi kebo tiki glak, Maharaj bai rilaiwi kebo tiki glak takhukrok. Tini jara tokta khum bagwi sapainairok, tini jara nokni bagwi sapainairok, ang sao, mo ha chini ha, o ha chwngno chari kha nai khe. 184 jon raja oro rajatto khai thangkha je. Aphuru bo kendriyo sorkar phaiwi chwngno nok rwui, tokta khum rwui, Tiprasa jati hisaba darok tongkha. Sudu somoini opekkha khainai, chwng thansa wngwi chwng phunuk rwkha je ek ancholik dol Tripura rajyo kuno dino atta seat par wngnai kho hai je. Kintu Maharaja Pradyut Manikyani netritwe Chwng na CPM Congress, na BJP bai atat khaikha. Eka Tiprasani bole boliyan 13 jon MLA tikhlai chwng itihas srishti khaikha. Ar abobo chini borok bisingo onek borok takbo thansao phaiyakho. A borok jodi thansao phaikhai, Santir Bazar, Bagma, Monu Chamunu hai seat jodi khai, tini BJP hai Singho ni party khaimani, Singho chini jingwari ma tongkhamo. A Singho jingwari nani chini Tiprasa tei kisisa thansa wngyani bagwi chwng abo khlai maliya. Kintu wananan kwrwi rwchapmung kaisa ang khub khwnatokjago, mo koyek din hai. Jora sokphaikha takhuk chwng changori khalainani. A rwchapmungno bo ma pal tongnai hai se. Jora sokphaikha takhuk chwng BJP party haino koraini jing rinani abo se ma khainai chwng hai. Borok khe boroni matro 39% vote, only 39%. 100 jon borok bisingo 39 jon borok BJP sorkaro tongo. 61 jon borok BJP ni birudde. Tini jodi, আমি বলছি না, আমি উস্কানি দিচ্ছি না, tini jodi latha bai latha mato nokhol laiwi sorkar bonam birodhi toklaina hwnkhe 1 ghonta baino BJP ni neta, montri, somorthok thwina nage sudu phuphuye ki kogwi thwnai. Rilai mai abo. Agi chinaingo khoroksa kwplai ni bini bumung hai. Thwimani age bulai thwikha bo hai. Bo je borok bai bulaikha, abobo thwikha, bobo thwikha, bulai mangnai. Kintu a kwplai bini yak bo je borok bui bwtharkha, bini saka boksai thwikha bo nai. Mane thwiphuru phano bo tei kisa kwplai hai ta. Bo kesen khe thwili hai. Tipra Motha bo hai. Chwngno bachiya hwnkhe kebo bachiglak hai se. Mo chini ha chini chanani odhikar tongo. Sabo chwngno mairung riya, sabo chwngno sorok riya. Kintu chwng thansa kwrwini bagwi a kok kwrak chwng kuno somoi swngragya. Kintu taklai jokhon Tiprasarok 13 jon MLA rikha, chwng Bidhan Sabha table o kasai dwr kwrwini phunuk rwkha. Are ye Tiprasa dharme wala Tiprasa nahi hai. Tiprasani kok khnaya hwnkhe tamo Agartala, tamo Delhi, har jage Tiprasa dharna marenge, chwng oro andolon khainai. Himle Jantar Mantar o Tiprasarok thangkha, Maharaj thangkha, chwng dwr kwrwini sabo kaise. Tiprasa thansa tongo, Tiprasa thansa no kebo swbai maya hai. Tamno wanana tongba. To, amtwi to, bolongni tokno bir phainai jora kaham phuru hai. Tomsa sikari twi twi, tomsa romlainani dorkar kwrwi hai. Bolong tomsa chini yaphaon phainai. Chini aingo agi yong sengari khoroksa montro kwrwng tongo hai. Chuak nwngkhe bini montroni phan bunugwi sida chuak golaono tomsa kochigwi tongmano bo hai. Ar thansa tongkhai BJP hai party no bo chwng Tipraland, Greater Tipraland, Tripura no plane bai thumma klang phainai borok hai se. Nwng ang thansa tongnai de, nwng se proshno khaijai. Wanana kwrwi, Maharaj to sain tong de. हम ऐसे इतिहास बनाएंगे त्रिपुरा में। Chwng Tripura itihas swnam. Tiprasarokni kwmai thangmani chini somosto kichu chwng nahar phinai. আমরা বলছি না, বাঙালিদের বিরুদ্ধে আমরা যাব, এটা আমরা বলছি না। পাঞ্জাবিদের বিরুদ্ধে আমরা যাব, এটা আমরা বলছি না। কিন্তু তিপ্রাদের অধিকার তিপ্রার হাতে তুলে দিতে হবে, এটা হচ্ছে আমাদের বক্তব্য। কোনো জাতিগোষ্ঠীর বিরুদ্ধে আমাদের আন্দোলন নয়, আমাদের অধিকারের জন্য আমাদের আন্দোলন। আন্দোলন কি কোনো borokni বিরুদ্ধে diba? Tangwi wngnaiba? Thajing takhuk Komol saka, উপনির্বাচন wngnai Donpur bai Boxunagar. আর আমি আজকে দাঁড়িয়ে বলছি, একা বিজেপি যদি Tipra Mothani kok khnaya khai, আগামী দুইটা উপনির্বাচনও বিজেপি শূন্য bai phiroknai, এই যে শূন্য, শূন্য। Ar borok village committee nirbachon khlai rakya, ADC ni uponirbachon khlai rakya, karon BJP sio jodi tini VC election khaikai, ADC ni by election khaikai, ekta seat BJP jidiya, joto seat Tipra Motha jidinai, aboni bagwi se bo nirbachon khairikya. Chwngno sain tongle, Kokborok bai jemon sama hai, বাংলা দিয়ে তো আমরা বলছি, আসুন, আসুন, আমরা চ্যালেঞ্জ জানাচ্ছি, ভিসি ইলেকশন করুন, আমরা দেখিয়ে দেবো আমাদের শক্তি। Khairakya bole, montri rok se, chwng Bidhan Sabha proshno khaikai, VC election buphuru wngnai hwnkhe kok mayo. Buphuru wngnai sa sarakya. Aro jodi sahos tongnai sade, je VC election August mas wngnai, September wngnai, tabuk VC election hai khe kasui tonmaya, High Court o case goirokjak. I honor Honorable High Court. I am sure Honorable High Court bo Tiprasarokni pokkhe no VC election khaidi hinwi rai ghushona ma khainai. Aphuru BJP boro kharnai ba? BJP ki Manik Bazar khar phai oi hokno ba? Oro phiyok lagaise. Kuno jaga bong kharna lama kwrwi. আমরা বিজেপির বিরুদ্ধেও না, কংগ্রেসের বিরুদ্ধেও না, সিপিএম এর বিরুদ্ধেও না, কিন্তু যারা আমাদের সঙ্গে থাকবে আমরা তাদের বন্ধু, আর যারা আমাদের সঙ্গে থাকবে না তাদের বিরুদ্ধে আমাদের আন্দোলন হবে, লড়াই হবে। মত কথা। উপনির্বাচনে আপনাদের কি ভূমিকা হবে? আরে, উপনির্বাচনও je sorkar chwngno chini manthai theke riya, a sorkarno nini chamai nini nogo phaikhe no dogan nainai swtwiyo. Nwng ki nini a chamaino nini nogo otitwi phaikhe nungnai diba? Chamai chumui datwi mari phiklaini bwle na? Ha? Nwng le bwsa bwtwi kailai kha hwnwi, twksa twkni nwnglai hwnwi. O twi thampuini chamaino, yango Dokhin Gokul Nogor ba teibo kuna bwkhago nung tlango chamai, phaidi bokha phaikhe je dogan nai si swtwiyo hwnkhe, a chamaino chwng nungno ba. Ar je sorkar nini ani manthaino borok riya, kasui tono, chwng ki borokno vote rwnani kok diba? আমি বলছি, এখানে দাঁড়িয়ে বলছি, ও মানিক বাজারও বুঝাই, তেলিয়ামুড়ায় দাঁড়িয়ে বলছি, যারা আমাদের সাথে থাকবে না, যারা আমাদের দুঃখকে বুঝতে পারবে না, তাদের সাথে আমরাও থাকবো না। আর যারা আমাদের দুঃখ বুঝবে, আমাদের অধিকার আমাদের হাতে যারা তুলে দেবে, আমরা তাদের সঙ্গে থাকবো। Omo chini rai hai. Tamni kirina tong bai. Ar a din tei kwbang kwrwi khai se takhuk. Je oitihasik chukti wngnai, kintu chwng thansa ma tongnai. Tini norok tokni bagwi kabu, nokni bagwi kabu. Ani bukhumju bai ang Delhi khwnai phai khai je. Ang sana, I am not authorized. I may not be able to tell everything. Kintu ani bukhumju bai ang khwnai phaikha. Emon chukti phainai, Tiprasarok o ha kwmamano sompurno babe chwng kiphilwi mannai, kintu chini kenarok chwngno musunai adino, aboni bagwi tini maiko sai maya, oro thajing takhuk Komol Koloi sakaite, ekjon interlocutor phaina hama bai je Agartala waisa baino bankundri sibjak tingwi chini kenarok mokol nuklai liya, o ma, o ba chiriklai tongkhai je. Ekjon interlocutor phaina hama bai je. Ar jedin sunani kolom bai, rangchakni kolom bai bubagra Tiprasarokno mwthangnani bagwi Bharat sorkar bai chuktini soi khainai, Tiprasani rajbari suna bai khobjak twi thangnai. A dinni bagwi nasingwi no. Norok buini kok de khwnatokjak. BJP khaiwi mostani alap joto rimano hai. Aborok ba jangani tok swble. A janga bising chopjak. Ada chana bagwi chirigo jora jora haite. Ha? Je borok norok oro monai rok atka rok chop la haite. Nukhai ka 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 hinwi khoknai tangwi kuk tuk phai de, kuk tuk phai de hinwi haite. Abo janga chopjak borok, borok chwngno mwthang bai haite. Ar Tripura rajyo emon din phai tongo. Rifrik jagwi Lake Chomoni, Agartala, Udaipur, Amarpur rifrik jakhai phai klai phainai nino Greater Tipraland no ma khar painai. Kuno goti tongla. CPM khayo, ar BJP khayo, Wanjwi rok bai hai khai bangra bal tlangjak o agi para lama bulai khai. Waying bai okra rokno bal tlang lai se. A balnai rokno rang khom khom riya kha borok bo phero phakra khiklai o hai se. Abo hai khaijaknai borok bo, borok siya bai se. Bini bagwi takhuk rok wanana kuno kok kwrwi, dol kok salai tongo. Bodol se nainai, leader rok se nainai hai se. Tini chwngno montri ni ma chwng montri ni ya chwng saka. Pehle chukti, pehle agreement, uske baad mantri. Kintu IPFT tam khlaikha, pehle mantri, uske baad chukti. Abo high power modality committee kwmai thaka, Mevar Kumar Jamatia ebong chini bukhuk Gita Debbarma borok hwnkha. High power modality committee ni bisingtwi se Tiprasa no mwthangjakna tongmani. Abo se kwmai thaka a party tong tamla phai ta tini Tipra Motha o bubagra ni yak borok shoktisali khe. Omo wngkha decision. Aro montri ni lube bo jodi IPFT tongkhai chini Sukla Charan jini ma hai bobo jini khamu. Bobo montri tongkhamo, kintu abono torjak yawi dopha se kotor montri toya. Bobo 4 bosoro si paikha, a montri ni lamao him naikha, ayang bo pat bwlwng, ayang bo walwng, himna se jara kwrwi. Bobo kaple jora jora. Mister Mevar Kumar Jamatia, he cries sometimes. Ang onek kichu khlaina muchungo, kintu ain bai khajagwi tongo. Ang mungsa khlai maya, hinwi salai. A jwngjal no katenani bagwino chwng sao, o sason bai wngya Greater Tipraland chwng naimani, je jaga jaga paina phalna bwchanani police kachari, forest department jotono rang thumna, rang barna, nok rinani joto kichu chini hato khomota wngna nangnai. Abo se Greater Tipraland. Aboni bagwi chwng sande. Ang kwbang kok saliya, karon football thwngwi uswkang jebabe bui uskani rikha sai, nwng hai fit borok kwrwi thwngni thangya kha. Thang bwrwkhe toreng toreng no basai thangmani hai khe. Kibil bwrwkhe gari pha kana muchunglia hai khe. Aro ta ulo 3 din phung bwsa male pura jamuk mundi munthanga body hai khe. Ar tabuk bo bisi khe khe aya, aina sara te kuno kok kwrwi hai khe. Haching chini tabuk komol uro khasam nokhor phaimani bwkha bising bisingo bo aya, aya, aya hinwi phai. Ang nugwi tongle bini mokol nukhe bujio hai khe. Mukum se, mukum se ka phaio hai khe. Football na din thwngkha chwng, tabuk khe football chwngno thwngo hai khe. Sai maliya hai. Bini bagwi belai tongthok thansa se ma tongnai, dabi sok painai. Thansa se dabi twi phainai. Nwng ang bekti Komol, bekti Animesh, bekti Gita Debbarma, chwng dabi twi maya, chini thansa se, chwng pal thansa tongwi se chini dabi phainai. Ar a dabi sok phainai kuno mol ki mol, jug ki jug, bosor ki bosor nangnai kok ya. Abo hoi talsa hoi 2 din bai phang mano abo kun thik kwrwi. Thasing bo Maharaj ano call khaijak, something may happen, just wait. Abo agami 48 ghonta phano mano takhuk kar continuous talk choliwi tongo. Ar chini a talk failing thang tong, chini a koklam failing thang tong bui abo nai. Sutrang chini ari rokno chwng ma mechennai, bodolno kwrak khai ma tonnai, Maharaj ni yakno shoktisali khai chwng joto thansa ma tongnai. Aswk kok naragwino jotono pai pai hambai yapharwi ani kok ang oro mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.